Malah meunyoe Habib Umar geupeugah lhée boh penyebab muncul bencana dan bala. Pertama, mengumbar mata pada tempat yang haram. Mata tanyoe hana sering lé tajaga. Hana beda lé toe nyang hareuem, toe nyang haleue sama mandum nyoe. Nyang keudua, memutuskan silaturahim. Watée kheun beuputôh silaturahim ngon ureuëng nyang ka teubangun silaturahim. Ureuëng nyang ka teubangun silaturahim karabat. Boh syedara rot yah, boh syedara rot mak. Kon ureuëng nyang hana meuturi. Lam basa Indonesia, sambong silaturahim nyoe umum that kata-kata jih. Bai tanyong peubuet neuh Malaysia, sambong silaturahim. Peubuet Medan, sambong silaturahim. Soe na Medan? Hai hana, na ureuëng sama-sama ureuëng Aceh na tinggai deh. Nyan kon sambong silaturahim lam kitab. Sambong silaturahim nyoe ngon ureuëng nyang na hubungan rahim, hubungan rahmah. Geutanyoe meunyoe hana meuturi, meuseu meucakap droen ureuëng Aceh. Neuduek meuseu ideh di Medan. Na ureuëng Aceh tinggai Medan, hana niat meuturi ngon desya han, kana kon karabat na sapeue pih. Meunyoe meuturi leubeh gét. Tapi meunyoe hana neumeuturi, hana, hanjeuet takheun droen ureuëng beuputôh silaturahim. Tapi meunyoe na syedara saboh nek, saboh mak, saboh nek tu teuh, tapeuputôh hana tameujak-jak, nyan kheun peuputôh silaturahim. Ureuëng tanyoe pun kata-kata silaturahim nyan ka umum that lam basa Indonesia. Sehingga jak meuturi ngon ureuëng nyang hana meuturi kon keuluwarga sapeue kon, nyan kheun sambong silaturahim cit. Padahai kon inan iduek kata-kata sambong silaturahim. Sehingga na seubahagian ureuëng tanyoe ngon syedara droe geuputôh. Ureuëng laén gét-gét ngon. Ya kan? Nyang saboh nek ka putôh, hana meuturi lé, hana meujak-jak lé. Jadi, peuputôh silaturahim nyoe teumasok salah saboh penyebab bala. Nyang keulhée penyebab bala, peugah lé Abi Umar kan, meninggalkan pendidikan salat terhadap anak dan adab dalam berbicara. Nyoe nyang le keujadian. Ureuëng syik hana meutahu lé aneuk miet peue na ka beureh bah seumayang, ka jeuet ih, ka beutôi cara seumayang, cara itôb aurat, cara dimeuwudhu, doa-doa nyang wajéb bacaan lam seumayang ka beutôi kheun atawa gohlom hana meutahu. Anan adab berbicara, sabab le muncul bala nyoe gara-gara babah, gara-gara lisan. Adab berbicara le hana lé ureuëng nyoe. Ureuëng hana peurunoe lé kiban etika cara peugah haba. Maka jih aneuk miet nyang rayeuk-rayeuk lam padum ploh thon terakhir nyoe, lagée jeuet droe ju. Watée iteunak ureuëng pih hana ituri padé-padé bijéh, soe nyang na iteunak ju, asai na paih bak ulée, ihamok mandum. Ha, jadi adab dalam berbicara nyan hana lé menjadi saboh hal nyang penting lam keluarga. Nyan nyang na peugah lé Habib Umar lhée boh penyebab turun bala.